Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 22 Zilyet. Pour konmanse, annou swiv bann gran tit. Dan nouvel tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan in remet paviyon Sesel avek sa de atlet ki pou anmenn nou paviyon kot Zwe Commonwealth Birmingham, Grann Bretagne. Sa levennman sportif pou fer depi le 28 Zilyet ziska le 8 Out. Minister Finans i donn en dezyenm mizazour lo kot zot in arive dan lenplimantasyon bann mezir tanporer pour ed bann dimoun avek lapey pli ba. Sekreter Deta pour Finans in dir ki ti napa en sistenm teknolozi an plas pour verifye avek lezot partner konsernen lo konmansman prosedir pour donn lasistans anba progranm FA4JR. Touzour dan nouvel, de group zofisye in resevwar zot sertifika apre ki zot in termin zot formasyon en an kot Lakademi Lapolis. Lafors Defans Sesel i lans son progranm Valer pour sa lannen. Peyman pour bann touris antre lo Zil Curieuse pe aprezan ganny fer zis online atraver internet. Se avek sa lespri al ranport omwen en premye meday lor pour Sesel ki lekip Sesel pe al partisip dan Zwe Commonwealth ki pou fer Birmingham, Grann Bretagne. Sa levennman sportif pou fer depi le 28 Zilyet ziska le 8 Out. Sesel pe al avek en lekip 46 dimoun e sa i enkli 27 atlet e zofisye. Zot pe kit pei apredmen, savedir Dimans le 24. Avan zot depar, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ti remet paviyon Sesel avek Natasha Shetty e Kelly Agnes, sa de atlet ki pou anmenn nou paviyon kot sa zwe. Sa ti dan en seremoni ki ti fer yer kot lotel Kempinski Baie Lazare. Minis responsab pour spor, Marie-Céline Zialor, e Prezidan Lasosyasyon Zwe Olenpik e Commonwealth Sesel, Antonio Gopal, ti osi la pour ankouraz sa bann atlet. Sete en gran loner pour Prezidan Larepiblik remet paviyon nasyonal avek atlet sot an longer e oter Natasha Shetty, e osi byen bokser plis 91 kilo Kelly Agnes. Paviyon Sesel, fer flote nou paviyon pli o posib. Zot nou anbasader, fer nou fyer. Prezidan in profit sa letan pour ankouraz sa bann atlet kot sa zwe e ki zot a gard zot motivasyon e siport tou Seselwa pour deryer zot performans kot sa zwe. Alors nou bann atlet, mon anvi dir avek zot ki zot dan en kategori kot zot pou probableman dan zot bann heats, zot pou war bann la ki'n fek ganny, kekfwa serten dimoun dan Commonwealth ki'n fek ganny en meday oubyen en non ki zot konnen, zot pe al fer heats. Alors pa bezwen per. Napa okenn rezon pour nou per. Me okontrer nou pe dir la, li en zonm, li en fanm, parski Natasha, li osi tou i pou al sote, i pou al anvole. E sa ki li i annan, mwan osi tou mon annan. E alor, nou pe al donn tou. So, zot osi tou, mon anvi dir avek zot tou kouraz, mon anvi donn zot tou lankourazman. Natasha ti osi prezant Prezidan avek en set liniform ki bann atlet pou mete pandan zot sezour dan sa Zwe Commonwealth ki pou dire pour 11 zour. E pour annan plis detay lo sa size dan nouvel spor taler avek Jefferson. Koleksyon lenformasyon avek bann dimoun ki travay dan sekter prive ki ekspekte benefisye avek lasistans tanporer ki Minister Finans ti anonse resaman, pou aprezan konmans apartir le 26 Zilyet. Minister Finans ti'n oparavan anonse ki sa legzersis pou konmans le 25 Zilyet, me avek serten defi ki zot pe rankontre avek teknolozi ki zot pe servi pour ranmas sa bann lenformasyon, i fer ki zot aprezan fer li en zour pli tar. Tou kriter pour en travayer benefisye avek sa lasistans i reste parey. Se Lenny Pallett, Direkter Zeneral dan Departman Planifikasyon Nasyonal, ki'n dir sa apremidi ler in donn en mizazour lo sa progranm. Nou'n war ki annan enn de risk dan stabilite dan sistenm. E mon krwar kot i konsern sa aspe teknolozi, i pli enportan ki ou annan en sistenm ki stab e ou konnen ou kapab rely on. Akoz si sa sistenm i kas ek ou demi semen, la kot problenm i vin pli grav. So sanmenm sa mon krwar sa training in ed nou en bon pe, nou'n war ki annan serten defayans dan mannyer loperasyon i ete, e avek eleman teknolozi. So sanmenm sa dan plas fer en gran lansman le 25, i pli vomye nou teste sa sistenm byen, e nou fer sir nou ganny sa eleman laspe lenformasyon byen. Even kanmenm nou'n fer piblikasyon, nou'n al fer piblisite, bann kestyon ki nou ti ekspekte ki dimoun in konpran by now, i still pa ankor konpran. En keksoz konmsi ki nou war i ankor, dimoun i ankor pe demann klarifikasyon lo la, i ki rol piblik, ki lenformasyon zot bezwen anmennen. I pa zis about the issue 500, maximum 500, i pa zis the issue ou saler, me selman i annan serten lenformasyon kle ki nou bezwen rode. So ankor nou pou repete, kot i konsern sipor tanporer pour saler, ou bezwen ou kart idantite, nou'n ganny ti ganny konpromi, ou kapab include ou paspor osi, selman i bezwen enn ki valid, ou bezwen en kart labank avek nimero ou kont lo la, ou bezwen met en payslip Zen, pa pli boner ki sa, e of course ou bezwen konfirmen si ou dan fon pansyon. E rezon akoz nou pe dir sa, en bon pe dimoun pe demande ki mannyer nou kapab konfirmen si nou zis anmenn nou payslip. I enportan pour repete ki sa sistenm an plas, i bezwen ganny cross-check against fon pansyon. Kot i konsern bann sipor adisyonnel lo bil elektrisite, mon krwar nou'n ganny en bon pe deliberasyon avek gouvernman lokal as to ki pli bon fason pour nou kolekte lenformasyon. Oparavan nou ti pe konsidere, e keksoz ki nou pa ti zanmen konmsi kapab dir en fakter, i ki arive si ou bil i lo en dimoun ki unfortunately in pass away, in fini mor. La i vin en defi, senpleman akoz sa nivo levidans ki ladministrasyon distrik i bezwen, i met en tro gro problenm, e la menm la kot i annan en risk kot ka fraud i kapab vini. Alors ki nou pe anonse la, i se ki si ou annan en bil ki lo en dimoun ki'n pass away, i enportan ki ou al kot PUC e actually update zot sistenm. Nou'n war ki annan en bon pe bann lenformasyon ki nou'n gannyen, i zis bann dimoun endividyel pe call. I enportan pour note ki si ou pe travay ek sekter prive, ou annan en eleman HR an plas, e kekfwa pli bon fason pour ou ganny bann larepons e pour fer keksoz pli efikas, i pou aktyelman fer li atraver ou HR. So, sanmenm sa ki nou pe dir atraver, apartir le 22 Zilyet, nou pe fini lans en email address kot bann dimoun dan HR i kapab aktyelman met zot bann queries. Ki nou pe war se ki annan en bon pe dimoun pe call partou, zot pe call ASP, zot pe call Minis Finans, zot pe call gouvernman lokal, of course. E sa li menm i met en presyon adisyonnel lo bann staff ki annan. So ki nou pe esey fer, nou pe esey fer sir ki nou fonksyon across ministries i aktyelman enn ki alaoter, me selman sa bann presyon, sa kekfwa bann kestyon ki annan, i ganny dirize ver en nimero 190. E Minister Gouvernman Lokal e Devlopman Kominoter pe travay an kolaborasyon avek Minister Finans pour enplimant sa progranm lasistans tanporer. Direkter Zeneral pour Zafer Kominoter, Denise Clarisse, i dir ki bann travayer dan biro ladministrasyon distrik in fini pare pour konmans ranmas lenformasyon avek bann travayer ki ekspekte benefisye avek sa lasistans apartir Mardi le 26 Zilyet. Sa in konmans atraver en seri meeting ek tou bann staff ladministrater distrik e osi en seri training lo ki mannyer zot pou fer antre bann lenformasyon. E parey zot pe vwar, gouvernman lokal li, son ladministrasyon distrik, i annan lezot travay ki i fer. E se pourkwa sa aktivite i pe konmanse Mardi. E nou met li dan sa semenn, sa premye de semenn, Sanmdi, semenn le 27 a le 1er Out, i pou etale lo Mardi, Merkredi, e osi nou pe fer li Sanmdi. Akoz nou konstate ki dimoun i travay, e Sanmdi i sa zour kot dimoun i kapab deplase, vini pour zot kapab fer sa aktivite. E apre sa semenn, apartir le 8, li i pou Mardi e Merkredi. E sa ki enportan note, nou pa pe fer li en keksoz 8 er, 4 er. Nou lofis servis i pou konmans boner bomaten 10 er, i pou ale ziska 6 er diswar. Ankor pour donn lespas dimoun pour kapab akse sa servis, e osi lenportans ki pe ganny mete lo sa bann etalman zour e ler, se pour pa kree presyon lo bann ladministrasyon distrik. Letan sa progranm pou lanse, otomatikman nou konnen i annan bokou dimoun par rapor ek lenformasyon ki pou vin devan, e sa bann ler etale i pou permet pour pa annan groupman kot ladministrasyon distrik. Me sirman bann training ki tou ladministrater distrik in gannyen avek bann staff, se pour asir bon zesyon e bon deroulman sa progranm li menm. An prensip, sa sesyon in ganny donnen par tou dimoun, enkli office assistant, office managers, DAs li menm, e osi bann staff gouvernman lokal, kot nou konnen pou annan mank akoz a sak lenstans, nou pe asire i annan trwa dimoun par distrik. E i pe ganny kouver Mahé, Praslin, La Digue, respektivman. Ti napa en sistenm teknolozi an plas pour verifye avek lezot partner konsernen lo komansman prosedir pour donn lasistans anba progranm FA4JR. Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, ti donn sa larepons parmi lezot devan Komite Lasanble Nasyonal ki sirvey depans piblik, FPAC, ki'n organize bomaten. Sa sesyon i lo rapor en lodit spesyal ki Biro Oditer Zeneral in fer lo sa progranm ki'n soulinny plizyer anomali. Letan ou regard kriter ki ti ganny propoze, nou ti pe esey nou mye pour fer sir ki nou minimiz en pe frod ouswa bann malpractice ki kapab arive. Me selman letan ou regard konteks, si napa en sistenm IT, ou kapab dir ki tou bann keksoz i interface avek kanmarad. Par egzanp, si ou ti pou met en best system ki ou ti pou met an plas, parey nou pe mete ozordi, ki annan interface avek bann lezot sistenm, fon pansyon, SRC, imigrasyon, me nou ti pe fer tou keksoz manuel komansman, tou bann aplikasyon ti pe vini manuel, e nou ti bezwen paper-based. E apre, akoz nou ti napa letan pour kapab devlop en sistenm, ti pran en pe letan, e an Zen ki nou ti konmans avek sa IT system. Me menm si ou ti annan en IT system, i ti still kekfwa, i pa ti annan sa interface kekfwa avek sistenm SRC. Kekfwa avek data ki SRC i annan. E osi mon krwar en desizyon lo kote policy, se lo kote, menm si ou ti annan lalis restriksyon, akoz Praslin ek La Digue, ou vwar ki lekonomi li menm i fully tourism based, konpare avek Mahé. Desizyon ti ganny pran osi, se menm si ou ti annan sa lalis restriksyon, me i pa ti pou aplikab pour Praslin ek La Digue. Akoz striktir zot lekonomi lo sa de zil. Ti annan kriter ki nou ti mete, ki nou ti fer bann endividi ouswa bann biznes soumet. Me selman parey zot okouran, i pa neseserman ki nou striktir biznes Sesel zot ankadre pour zot soumet tou sa lenformasyon. E nou, letan komite, nou ti pe fer assessment, nou ti pran sa an konsiderasyon. Par egzanp, letan ou regard cash flow, letan ou regard bann large businesses, vre, zot kapab kekfwa annan sa lankadreman ki zot kapab soumet bann cash flow ki fer sans. Me letan ou regard self-employed, ki mannyer ou ti pou demann en peser pour demann pour zot soumet en cash flow? Menm si ou ti met li konman en kriter, komite ti pran konteks ki pa tou sa bann self-employed ki kapab soumet en proper cash flow. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, i oule al pli lwen pour vwar si bann rekomandasyon Biro Oditer Zeneral pe ganny enplimante par gouvernman. Chairman sa komite, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti fer sa deklarasyon swivan sa sesyon ki FPAC in fer bomaten konsernan sa rapor spesyal Oditer Zeneral lo progranm FA4JR. Msye Pillay ti dabor adres alegasyon ki annan presyon politik konsernan bann peyman anba sa progranm. I enportan, lo komansman, pour dir ki sa size FA4JR e sa hearing in ganny fer dan en konteks kot ti annan bokou deba dan domenn piblik. In annan bokou koze lo whether politikman i annan faver ki'n ganny fer pour ed serten dimoun, etsetera, etsetera. Me sa ki kler, se ki napa presyon politik akoz SS Payet in fer sa kler, ki napa presyon politik ki'n anmenn sa bann desizyon an relasyon ek sa bann konpannyen. Me ki nou'n vwar? Nou'n vwar plito se i annan en sitiasyon kot bann konpanyi ki pa'n submit bann lenformasyon ki neseser, oubyen ki'n submit bann lenformasyon, me sa bann lenformasyon ki zot in submit, in mank serten eleman ladan, oubyen pa'n korek, e ki'n fer ki prezan in annan en overpayment ki dapre Oditer Zeneral i apepre 15.1 milyon roupi. I osi annan kontribisyon lo personal income tax, ki bann lakonpannyen ki ti pe gannyen i sipoze fer, ki zot pa'n fer avek SRC. Dan lepase, FPAC, ler ou'n vini, ou'n fer ou rapor, ou'n fer ou ta koze, ou'n dir ta ou ta keksoz dan Lasanble, oubyen whatever. Wi, piblik, lopinyon piblik i koz lo la, me apre kwa? Par egzanp, nou'n tann koz lo FIU, nou'n koz lo la, me ki'n arive? Konpran? Eski nou'n anmase, nou'n reganny sa bann larzan, eski nou'n tournen? Nou pa ankor konn nanryen ki'n arive, ou konpran? So, ki nou, nou le fer, sa fwa si, nou pa oule annan menm sitiasyon ler nou rankontre bann keksoz koumsa. Dan sa konteks ki la, nou'n etabli en paramet kler ki in annan en derapaz vizavi bann kondisyon ki ti ganny mete, e nou'n etabli 15 milyon roupi in overpaid. Finansye i bezwen prezan, lo sa baz, sa 15 milyon roupi, sa overpayment, konnen ki pou fer. Ki rekomandasyon nou'n donn li, se ki ou bezwen recover sa larzan. So, dan sa konteks la, nou pa pe zis koz lo la, nou. Nou pe donn en solisyon, e prezan konman Lasanble nou bezwen gard en oversight, e kit en presyon lo gouvernman pour ki sa sitiasyon i ganny dealt with an relasyon avek bann recovery, bann overpayments ki'n ganny fer. E sa mon krwar i en gran achievement dan lafason ki FPAC i travay. E mon bezwen soulinyen ki nou'n fer konman FPAC la, travay ki nou pe focus lo la, se nou pe fer en comparative analysis tou bann keksoz ki'n sorti dan bann rapor Oditer Zeneral depi dan lepase. Sa en rapor ki nou pe al submit avek Lasanble tre byento. E nou pe montre ki mannyer, annan bann areas ki keksoz pa pou zanmen ganny adrese si nou pa move dan tel direksyon oubyen fer keksoz dan tel fason. So, si ou le, i nepli about zis koze. I about donn en gidans kler ki mannyer sa keksoz i devret ganny adrese. As opposed to koze, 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 me apre ou pa war vreman en solisyon lo la. 21 nouvo zofisye pe zwenn lafors lapolis, sa apre ki zot in termin zot formasyon lo nivo sertifika ki'n ale pour en an kot Lakademi Lapolis Pointe Larue. Sa bann zofisye ti resevwar zot sertifika pandan en seremoni kot sa lakademi apremidi dan prezans Prezidan Ramkalawan. Sa 21 zofisye i pret serman pour desarz byen zot responsabilite san lafreyer, faver, lafeksyon ou rankin. Sa bann zofisye, sis zot pe zwenn Public Order and Tactical Response Unit e 15 zot, zot bann lapolis regilye. Zot in swiv formasyon dan policing lo nivo sertifika, kot la pour en an zot in kouver laspe teori e pratik dan konteks travay ki lapolis i fer. Zefor e determinasyon ki sa bann zofisye in demontre ti osi ganny note e la serten ti ganny rekonpanse pour zot bon performans. Pri pour meyer zofisye dan sa group ti al pour Konstab Cheryl Labrosse ki ti resevwar lakoup Prezidan. Konstab Cheryl Labrosse ti zwenn lafors lapolis le 3 Out 2020. I annan en diplom dan social work, i en dimoun ki kontan lir, eksplore e get fim. Personnelman, mon ti anvi vwar en sanzman dan lapolis itself. E mon toultan anvi vin sa led ki mon pa ti resevwar ler mon ti bezwen. Alor, mon deside pour mon zwenn lapolis e fer sanzman. Mon konnen pa pou fasil, me selman, ti lepa pa ti lepa, petet evantyelman i ava vin en realite. Mon ti a voudre vwar en lafors lapolis ki mwen koronpi, ki dimoun i kapab annan lafwa ladan e trust ki zot ava feel pli safe dan lakominote e dan Sesel an zeneral. Eski ou pou ankouraz lezot fiy pour zwenn lapolis? Akoz mon war dan zot group i annan en kantite zenn fiy. Definitivman, akoz parey Beyoncé i dir, "Woman ki rule the world." Savedir nou pe vin montre zot sa menm. Nou pe zis esey montre sa diferans, wi, ki pa zis zonm ki kapab vin en zofisye lapolis, me madanm osi. Sa formasyon policing lo nivo sertifika i en kour ki Lakademi Lapolis ti pe ofer depi avan, me ki'n ganny revize kot serten konteni in ganny met azour avek bann pratik aktyel ozordi. Komandan par enterim sa lakademi, Asistan Sirentandan Vincent Marie, in dir ki sa i en progranm ki'n ganny fer avek led e gidans Lotorite Kalifikasyon, SQA. Nou'n war li neseser pour nou partner avek zot, an vi ki zot ki donn bann gidans lo konteni e nivo ki bann sertifika i vin lo la. Nou bezwen rely en pe lo zot lekspertiz teknik. Nou, nou'n met nou lekspertiz policing pour fer li sa prodwi ki nou'n gannyen alafen. Lebi se ki anliny avek plan stratezik, nouvo plan stratezik Komisyoner Lapolis, nou pe atrakte bann dimoun avek o kalifikasyon. E sanmenm sa ki nou bezwen nou osi elev nou nivo an term en enstitisyon ki ofer training. E zisteman nou pe fer bann recruitment drive e salary package ki lapolis pe donnen, zisteman pour nou atrakte. Akoz nou osi bezwen dimoun dan spesyalizasyon e dan policing general, me selman pour nou lev nivo, nou bezwen pran dimoun ki basically annan en bon nivo akademik. Se sa laliny ki nou le al ladan dan lefitir. Letan i ti pe adres sa bann zofisye, Komisyoner Lapolis Ted Barbé in dir ki zot merit gard an tet kat lobzektif prensipal dan plan stratezik lafors lapolis. Sa i pou amelyor lefikasite dan lapolis, amelyor konfyans ki kominote i annan dan sa lafors, redwir domaz ki drog ilegal pe fer dan sosyete, e pou kree en lanvironnman kot sa ki reste e vizit Sesel i santi li an sekirite. I would also like to remind you, dear graduates, that you are going to be challenged, tempted, and be in difficult situations. But I implore you to always remember your duty to your people and the community you serve. Never, ever compromise your integrity, for if you lose it, it will be very difficult, if not impossible, to restore it. Looking at you, I see future high-ranking officers and high-level leadership in the years to come. Always be disciplined and maintain your integrity and honesty. Lo son kote, Prezidan Ramkalawan in felisit sa group zofisye lo zot lakonplisman. In eksprim lafyerte pour vwar bann zofisye avek bann kalifikasyon ase o, parey sa ki annan A-levels e diplonm parmi sa group. In demann sa bann zofisye pour kontinyen dan lepa bann lezot zofisye lapolis ki pe fer zot louvraz byen. Rate of detection in monte dan en fason ekstraordiner, e la mon anvi ankouraz zot pour kontinyen aplik zot lekor. Se sa ki nou pe rode, ki nou bann polisye i aplik zot lekor avek zot disiplin, zot fer sa travay ki zot devret fer, pa bezwen fer li dan okenn fason, eksepte lo en standar ki zot in aprann pandan zot letid. Savedir ki rule of law i bezwen aplike dan tou moman. Me anmezir ki nou aplik lalwa, annou a tou moman aplik lalwa an servan nou lentelizans, an servan nou common sense, pour nou kapab deservi sa manm piblik dan meyer fason posib, pour nou kapab konpran sa manm piblik lo akoz serten keksoz in arive, e petet avek en pti konprenezon, nou kapab met plis lord, nou kapab senm plis lape, e nou kapab gard nou sosyete an tout sekirite. Lakademi Lapolis i annan plan devlop sa formasyon policing lo nivo sertifika avanse ziska diplonm osi alavenir. Antretan, lezot zofisye ki deza dan lapolis pou osi swiv sa formasyon lo nivo sertifika. I annan trwa valer kle ki Lafors Defans Sesel pou al met lanfaz lo la sa lannen, sa i respe, disiplin ek responsabilite. Sa trwa valer in ganny swazir dan kad en progranm ki Lafors Defans pe enplimante pour pli byen enkilke dan bann solda lo lenportans plizyer valer ek prensip. E sa progranm i annan pour bi fer Lafors Defans Sesel vin pli for e pli ini. Order! Si i annan keksoz ki ini tou bann lafors defans atraver lemonn, pe enport ki pei ki zot pe defann, se bann valer e prensip tel ki disiplin e kouraz. Me solda parfwa i osi bezwen ganny rapel bann valer ki zot ti sermante zot pou defann e enplimante dan lafors defans. Se dan sa kad ki Lafors Defans Sesel in lans son progranm valer pour sa lannen. Sa trwa valer ki zot pe met lanfaz lo la se respe, disiplin ek responsabilite. Pandan seremoni pour lans sa progranm valer pour sa lannen, Sef Lafors Defans, Brigadye Michael Rosette, in dir ki sa trwa valer pou gid aksyon bann solda, vi ki zot in pran sa langazman pour defann zot pei, e i ava osi ede defini sa ki zot ete koman bann sitwayen. Valer i gid nou pour fer sa ki byen, fer bann bon swa, rekonnet ler nou fer mal e amelyore. I demontre sa ki nou ete koman imen. Laplikasyon valer e standar i vreman enportan dan militer e i annan eleman fondamantal pour tou solda ki'n fer sa komitman patriyotik. I osi montre sa loner anver sa ki nou ete koman en solda e sa liniform ki nou mete. Valer disiplin i demontre kontrol, konfidans, tolerans, e sa i ede pour retir lafreyer e anmenn konfyans. Loperasyon pa pou en sikse dan Lafors Defans si napa respe e lobeisans. Responsabilite i lakle pour akonplir en task avek tou devosyon, kapasite e abilite. Sa seremoni ti annan lenspirasyon relizye avek lapriyer ki Omolye Lafors Defans, Diaka Gatine, ti fer e osi atraver performans bann artis. Me eski valer ki en solda i bezwen swiv i neseserman konpatib avek zot valer koman en endividi oubyen koman en kretyen? Pour Serzan Anthony Lebon, menm si ou en solda, ou toultan annan en konsyans koman en imen. Ki mannyer koman en solda ou rekonsilye ou valer koman en kretyen ki dir ou, par egzanp, ou pa kapab touy en dimoun, avek valer koman en solda ki dir ou, par egzanp, ki ou bezwen obeisan, ki ou bezwen enplimant lord ki ou ganny donnen? Ki mannyer ou rekonsilye le de? Mwan, koman en kretyen, ou bezwen konnen ki savedir valer imen li menm li. E mwan ek ou, en imen i pe respire. So, si i arive bann lensidan ki'n pase dan lepase, parey bann dimoun in perdi lavi, i zis ki nou menm nou, a pti pei Sesel, nou parey en fanmir. Prezan pour nou valoriz sa bann valer li menm li, nou kapab desifre sa ki byen, sa ki mal. An term Gran Met anler li menm, ki pe get nou, ki pe gid lo nou, selman fodre nou osi, ler nou pe pran en lord, nou pe resevwar en lord, nou kapab koman en imen li menm li, pa koman en solda, nou bezwen analiz li avan. Good or bad orders, li menm li, fodre nou kapab pran li. Nou pran li byen, avek parey sa bann valer ki'n ganny dir la, respe, responsabilite, avek disiplin. I zis bann keksoz ki valoriz tou lavi toulezour. Sa seremoni lansman bann valer ti osi enn kot bann solda ti kapab demontre zot talan koman bann santer e poet. Pou annan plizyer aktivite ki pou ganny organize sa lannen pour pli byen edik bann solda lo sa bann valer, e lannen prosenn, lezot valer pou ganny swazir. Lotorite Park e Zarden, SPGA, ki zer Curieuse i dir ki touris ki pe al vizit sa zil pou aprezan bezwen fer peyman online atraver internet. Sa lotorite i dir ki sa i ava redwir risk perdi reveni. Sa mezir kot touris bezwen pey zis online pou osi ganny enplimante pour vizit lezot landrwa ki anba SPGA. Curieuse i en pti zil avek bokou latraksyon, ki trouve anviron 2 kilomet an deor Praslin. Sa zil ek lanmer otour li i proteze koman park nasyonal, e se Lotorite Park e Zarden, SPGA, ki pe zer sa zil. E touris i bezwen peye pour al vizit laba. SPGA pe aprezan fer li mandatwar ki tou touris ki al Curieuse i aste zot tiket online. La pou annan de opsyon. Enn pour bann touris ki'n vin lo zot menm e enn pour bann lazans touris. Tourism operator, pour zot sign in, zot bezwen vin kot nou avan, swa zot anvoy nou en email, zot donn nou zot detay, and nou lo nou kote, nou create zot credentials pour zot kapab log in. And every time zot pou vin aste zot tiket pour zot kliyan, zot senpleman log in and zot aste, and that gives us a bit of a database of bann operators dan nou marine park. Tandis ki non-resident tourists, Once zot pou klik lo la, zot pou ganny this page ki pou ouver. E la i pou vin lalis tou nou bann sites, e zot swazir where they are going to visit. Akoz ki peyman pour al lo sa zil i bezwen ganny fer sa fason? Tou keksoz pe vin digital e nou pa anvi as en lorganizasyon ki pe bouz devan reste an aryer. Peyman digital i vin enn pli fasil letan nou pe fer li, e an plis i redwir bann leakage ki pou annan, e an plis nou kapab annan plis kontrol. Konmela si ou al labank, tou dimoun ki annan en kart, ki travay dan piblik, prive, zot tou zot annan en kart, nou konnen mazorite, mon nepli al dan laliny labank akoz nou kapab either servi bann apps parey Juice oubyen servi nou kart pour fer peyman pour nou bill, pour tou nou bann keksoz. Me nou kot SPGA, nou ti ankor manuel, ok? E pour nou sanz sa depi ler nou kreasyon ki nou'n vini an Avril 2022, me depi lannen pase nou ti pe travay dan background ki mannyer nou pou amelyor nou sistenm. Nou online payment system ti fer soft li an Zen 2021. E nou annan en lekip ase ekipe e i ganny host Sid Afrik, kot lenfrastriktir i byen bon, kot nou napa okenn enteripsyon. Anmenmtan, nou ti pe travay e nou'n recruit en IT specialist. Sa lotorite i dir ki bann pert ki arive avek lavant tiket lo bann lakes parey ti leka i bokou. E sa reveni i enportan pour sa lotorite la ki pa pe depan lo bidze gouvernman. Pour konn the exact amount of the leakage is quite difficult pour konnen. So parey letan nou anmas larzan cash, marmay i bezwen travel by boat, ariv lo Praslin, from Praslin pran en lot transpor, ale par labank, par bank larzan, which is a gran risk of cash in transit konmsi. So nou pe esey elimin bann risk koumsa osi kot ek lanmen move la, anything can happen, ek larzan dan lanmen, tandis ki letan online, sa larzan i al direk labank. Letan ou ekout bann konplent ki ou gannyen, letan ou ekout bann operater ki dir ou be mon donn sa entel, mon pey setou, letan ou kalkile, it can either maybe another 50% of sa total ki nou pe anmase on an annual basis, nou kapab pe perdi. I deza annan lezot santye e park ki touris i kapab fer peyman atraver sit web SPGA. Me pour lemoman, zot ankor annan sa opsyon fer peyman kot bann lakes. Dife in konpletman detri en bis SPTC lo Praslin. SPTC in dir dan en kominike ki sa i en bis 30 seat. Sa bis ti kot bus stop Mon Plaisir e pasaze ti pe al konmans anbarke letan sa dife ti pran. SPTC i dir ki napa personn ki'n ganny blese. Sa lensidan ti ariv ver 1h45 ozordi apremidi. Lapolis pe fer lanket pour determinen ki mannyer sa dife in konmanse. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti osi ganny alerte. Son lekip ti al laba pour tenny dife, me bis ti'n fini brile. Anviron 1h10, nou'n resevwar sa call avek nou stasyon tenny dife Newport Mahé, Watchroom Praslin, ki annan en dife konmkwa dan en bis anler Mon Plaisir. E deswit nou'n deplway nou masin, nou first attendant avek nou backup. Nou premye masin ti annan senk zonm. Apre lo nou backup ti annan trwa zofisye ankor deryer. Pa nou rekolt okenn lobstak dan semen. Dimoun in korpor ase oke. Ler nou ariv lo lensidan, ler la Mon Plaisir, dife ti konpletman an flanm dan sa bis SPTC. E deswit nou'n fer nou latak. Nou'n fer nou premye latak avek nou first aid hose reel pour nou kapab konmans konbat sa dife, konmans met li anba kontrol. Apre, ler backup i vini, nou'n ganny lasistans avek nou bann crew deryer, nou'n kapab fer ankor en lot laliny rakor pour nou kapab konbat sa dife. E in pran nou apepre anviron apepre 8 a 10 minit pour nou kapab met sa dife anba kontrol. E apre ankor apepre en bon 15, 20 minit koumsa, zis pour nou kapab konpletman met li anba konmsi kontrol, net, tenny li net. E nou pa'n rankontre okenn difikilte lo kote delo. Nou'n ganny delo ase vitman. Pour lemoman nou pa ankor kapab dir, fodre nou ganny en konversasyon avek sa drayver bis ki ti dan sa bis pour nou kapab determinen kwa lakoz sa dife. Apre nou ava les, nou ava fer, ler nou fini fer nou investigation, nou ava les zot konnen apepre kwa ki'n kapab koz sa dife. En zonm 30 an ki reste Grand Anse Mahé, sispe dan de lensidan vol pli boner sa mwan, Enn dan son distrik e lot Roche Caiman, in pas ankour e pe ganny rimann pour 14 zour an detansyon lapolis. Premye lensidan vol ti ariv le 8 Zilyet kot lakour en madanm pandan son labsans, kot sa sispe ti ganny trouve pe vole dan lakaz. Dapre lenformasyon ki lapolis in ranmase dan kad son lanket, serten manm sivilyen ti esey atrap sa sispe, me zot pa ti reisi. Letan i ti pe sove, sa sispe ti kit deryer en sak ki i ti'n pran avek egzibit ladan. Dezyenm lensidan ti ganny raporte e sa ti arive pandan lannwit le 13 Zilyet, kot sa menm sispe ti ganny trouve e ganny konfronte par en madanm dan son lakaz Roche Caiman, letan i ti pe esey vol en televizyon flat screen. Touzour dapre lapolis, sa sispe ti menas son viktim avek serten zouti avan sove. Sa sispe ti ganny arete La Réunion Gare Merkredi avantyer e ti pas ankour yer. I pe ganny prosekite pour lofans kas lakaz e vole e osi pour domaz propriyete. Sesel in ganny rekonnet par Linyon pour Rekord Mondyal koman premye pei lo kontinan Lafrik pour lans en balon satelit dan lespas a en laltitid 73 000 pye. Se Direkter Zeneral Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, Xavier Estico, ansanm avek sis etidyan ki'n partisip dan sa proze pour fabrik sa satelit ki ti aksepte sa sertifika. Sa ti pandan seremoni pour lans dezyenm faz sa proze ki ti fer kot Lenstiti Formasyon Ansenyan, SAIT. Navin Volcere i enn parmi sa bann etidyan ki'n fabrik e lans sa balon satelit apele Misyon Payanke dan lespas le 28 Avril sa lannen. Sa balon satelit ti mont en oter 73 000 pye avan ki ti retourn lo later. Pour Navin, leksperyans e konesans ki'n gannyen letan ki ti pe fabrik sa satelit pou ed li akonpli son rev pour travay konman en enzenyer mekanik. Mon annan en gran lentere dan robotik e i en gran lepa dan mon karyer ki mon anvi pran. E i en bon loportinite pour nou osi, bann zenn, partisip dan en bon levennman koumsa. I ti vreman edikasyonnel e nou'n aprann en ta, nou'n fer bann bon zanmi. E apard sa, nou'n sorti premye dan Lafrik, so nou byen proud a ki nou'n akonpli. Nou swete ki i annan ankor konpetisyon koumsa dan lefitir e ki nou kontinyen ganny bann finances pour nou kapab akonpli nou bann dezir. Lansman Misyon Payanke dan lespas i fer ki Sesel i aprezan premye pei lo kontinan Lafrik pour fabrik e lans en balon satelit. Travay en group etidyan segonder sorti dan plizyer lekol lo Mahé. UNESCO in donn 20 000 dolar pour sa proze, Space Kidz India li in anmenn son lekspertiz e proze in kordinen isi Sesel par Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon. Pandan seremoni pour lans dezyenm faz sa proze satelit, Sekreter Zeneral pour Komisyon Nasyonal UNESCO isi Sesel, Vicky Michel, ti remet sertifika ki rekonnet lakonplisman sa group etidyan Seselwa avek Direkter Zeneral Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, Xavier Estico, ki ti apre remet sa sertifika avek bann zenn. Sa i en aki lokal. Me ki vedir rezyonal? Sesel i annan talan. I anvoy en mesaz laba. Si nou dir nou lev nou paviyon pli o, napa en paviyon ki'n lev pli o ki 73 000 pye. Mon krwar sa i en keksoz ki ase kwer en pe pour dir be sa bann zanfan in met zot lespri, in anmenn paviyon 73 000 pye, in vin en world record. Mon krwar i tre enportan, nou pour nou, nou fasilite, me pour zot, moral. Nou anvi war en pti pe plis lapresyasyon e nou a ganny kouraz pour al pli devan. Pandan sa seremoni, sak sa bann etidyan ti ganny en Mango Kit. Sa i en keyboard ki pou ed zot fer coding pour kree satelit. Msye Estico i dir ki sa i an preparasyon pour dezyenm faz sa proze. Ultimately, kekfwa pa pou devwal tou ki nou pou fer, me selman nou ultimate, nou krwar ki nou kapab lans en satelit ki kapab reste an orbit. An orbital satellite built by Seychellois hands technology will be quite a milestone. E mon krwar nou pe move the right direction. I plan Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon pour osi enplik bann etidyan segonder Praslin ek La Digue dan dezyenm faz sa proze satelit. E se avek sa nouvel lo Prezidan Biden ki nou ariv a lafen bilten pour sa Vandredi swar. Bonn kontinyasyon e bonswar.